Ayo kena duduk.
Ha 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 ha
Shout out to 7-Eleven, Sayap, Branch 123, located from Saranay. Saranay ngayon rin, no? Shout out to Sayap College. Vlog. Just follow on Facebook. Dennis, kung gusto mo sa Mante. Hi guys. Please follow my YouTube channel, Dennis Bustamante. Wow. Facebook page, Sayap by Nurse. Wow. Facebook account, Dennis Kukum Samante. Wow. From my mind to my body, from my body to my mind. Bakit ba kailangan Facebook, IG, TikTok, hello. Woo, beginunta.